Zdravo svima, ja sam Zorica Obradović, a ovo su praktični savjeti u svetu energije. Danas ću vam govoriti o energiji. Energija, postoje različiti vidovi energije. Toplotnu energiju dobijemo od sunca, postoji energija vetra, postoji kinetička energija, elektromagnetna energija, geotermalna energija u zemlji. Nećemo govoriti o svim tim energijama danas. Govorit ćemo o suptilnoj energiji, o energiji koja se u drugim narodima ili zemljama zove prana u Indiji, u Kini se zove chi, u Japanu se zove ki, zove se još i energija misli, life force energy, znači životna snaga, energetska snaga. Zatim se zove još i kundalini, onda imamo još i energiju, duhovnu energiju, naziva se negdje i duhovnom energijom. I sve su to u stvari različiti nazivi za jednu istu energiju. Energiju od koje smo mi satkani, koja protiče kroz nas, ne nasumice, već kroz određene kanale u našem telu. Tih kanala ima jako puno, 7200 ima manjih, da kažem, a još sitnijih, znači tih kanala ima i 1.000.000. 3 velika kanala postoje koja u stvari se nalaze duž naše kičme. Kako funkcioniše kako funkcioniše energija u bilo kojem telu? Ona se u stvari kreće u spirali. Uvek se kreće u spirali, kao što i naš kosmos, odnosno naš sunčev sistem radi na taj način. Znači on se kreće u spirali, ne u krugu, on se kreće u spirali. Svako telo ima svoje energetsko polje iz tog razloga. Znači, i to energetsko polje može da se izmeri, može da se osjeti i može da se vidi. Znači, zavisi od instrumenta i zavisi od čoveka. Znači, neko je u mogućnosti da vidi sve to ili da osjeti. Dalje, znači, mogu reći što se tiče nas, znači samih, zašto kažem da smo mi energetska tela? Zato što kada bi pogledali kroz mikroskop, uvećali 1.000.000 puta, vidjeli bi, došli bi do naših atoma u našem telu. Znači, a šta je atom? Atom je jedna praznina u kojoj se po određenim putanjama pokreću elektroni i protoni. Kada se oni kreću, kao i atomi, kada se oni kreću određenom, ustaljenom, balansiranom i usklađenom brzinom ili u ritmu, onda kod nas u organizmu postoji zdravlje. Mi tada nemamo nikakav poremećaj i postoji savršen protok energije kroz naše telo. U zavisnosti od toga kojom brzinom se kreću neki atomi u nekom telu, ono će se nalaziti u čvrstom stanju, tečnom ili gasnom stanju. Kod nas u telima ljudi, znači, dešava se da u zavisnosti od kojom brzinom se kreću atomi i na kojim su frekvencijama i kojim vibracijama vibriraju, mi ćemo imati bolest, nesklad, poremećaj ili zdravlje i savršen protok energije. Kod lečenja energijom se dešava to da se aktivira
prirodna sposobnost organizma da se isceli samo. Obnavlja se poremećena, oslabljena energija u organima, u određenim organima u telu i generalno u celom telu. U tom slučaju se otvore svi kanali blokirani, nadoknadi se energija onda protiče kroz celo telo bez smetnji i samo telo se vraća u svoj balans i počinje da se isceljuje. Da bismo stupili u interakciju sa suptilnim energijama, potrebno je da budemo u stanju da uspostavimo rezonantno stanje sa njima. Ovo je odličan moment da objasnimo šta je frekvencija, vibracija i rezonancija. Znači, frekvencija bi bila broj oscilacija u sekundi, u jednom određenom vremenskom intervalu. Vibracija bi bila vibriranje, treperenje, znači energije u toj frekvenciji, unutar frekvencije, znači ekspanzija energije unutar frekvencije. Rezonancija bi bila stanje i sposobnost tela da zatreperi zbog treperenja tela koje se nalazi u njegovoj neposrednoj blizini. Sve to nam olakšava da shvatimo kako funkcioniše energija. Svaki magnet ima svoje magnetno polje oko sebe. Svako telo kroz koje protiče struja, ono takođe ima jedno elektromagnetno polje. U tom smislu se nalazi i jedno elektromagnetno polje oko nas, koje se naziva energetskim poljem čoveka ili aura. Aura je u stvari jedno polje koje nas štiti od svih uticaja sa strane, od svih energija kojima smo svakodnevno izloženi. Aura može biti različitih boja u zavisnosti od našeg raspoloženja ili u zavisnosti od našeg karaktera. Aura može biti, neki kažu, do 2 metra od nas nadalje, znači u krugu, a može biti i do 5 metara širine. To bi značilo da u interakciji sa ljudima naše aure, mnogo vam je jasnije iz kog razloga primamo različita osjećanja, emocije, raspoloženje, zašto utiču ljudi na nas koji prođu pored nas ili sa kojima razgovaramo. Znači, naše aure se definitivno poklapaju, preklapaju i razmenjuju, ukoliko nisu dovoljno jaki, razmenjuju jedno sa drugim, razmenjuju sve što se nalazi u tim aurama, znači osjećanja, energije, pozitivne ili negativne. U sljedećem videu ću vam govoriti više o energetskom polju, o tome kako da stvorite, odnosno da uvežbate i razvijete sposobnost da osjetite kada se nešto strano pojavi u vašem energetskom polju i kako da se oslobodite toga.